Hello, babsong. Tabuk 4ta bajai tongo. Ang belai, mane, miya je Da Pohor songni video, abo naiwi muktwrwi thangya mang, thangya mang tongkha, 2ta 2:30 rok baji khna. Kisa thuka, mane, abono mang chinta pressure wngwi tongkha ta. Chwng Da Pohor song hai khe khaisikjakya, khaphurjakya, abo si amsuk pressure wngwi tongkha. Mane o kokno mang bokhorogo okhorya wngwi se tongkha ta. Amsuk khe bwkhao nangkha hai se. Amsuk khe bwkhao nangkha. Hinkhe chwng se twi wngwi tongo hinkhe borok baithang borok rok khaisiknai. Poila ni simi last obdi borok tongnai. Chini mwnai Sanjana ni bagwi borok bithi nana thangphuru accident wngmani chwng jotono nukha na. Aphuru rogo accident wngwi jodi langma choya bai se bwle, langma choi thangkha khe tabuk borokno poktwi poktwi sini thangkha bo chwng. Pogwi si thangkha bo haya da. Tini amsuk accident tamo tamo wngwi amsuk khe chubakha, thwi thangkha hinkhe pogwi si thangkha bo. Miya Da Bishal bo video o kisa o kokno sakha. Thwi thangkha hinkhe pogwi thangkha bo. Pogwi thangkha bo. Tini amsuk kosto khlai phaimani, hamya sajakmani, abo da borokni sokat wnglang si. Ha? Abo da borokni sokat. Da Pohor bai Da Bishal songni manthai mung hamya pirjaknani abo da wngsi. Abono wngkha. Hai diba? Tini all duniyani bororok chini Tiprasani bisingo ang sao. O tongmung rokno jodi nukha hinkhe next time o kebo chubanani hinwi bwskango bwta bwcha phaina kebo. Chubanani sakang 100 bar, 100 bar uansuk lainai bororok. 100 bar uansuknai. Chubanara chubaya, chubanara chubaya, abo 100 bar borok uansuknai. Tini amsuk mehnat khlai phaimani yagulo bo se amhai hamya sajago hinkhe tini Da Pohor songno nugwi borok encourage wngmani hai se. Bwkha bachamani, phan phaimani hai se. Chwng Da Pohor song se khlaimani hinkhe chwngbo Da Pohor songno chubanai jaga jagao. Tini mwnai Hasina songno Da Pohorni bisingtwino hamrikha, tabuk komikha, public chini Tiprasa kha gwnang rok khoksa khoknwi rwui khwnwi bono bo chwng hamani nugwi phaikha. Tini mwnai Sanjana no bo chini public no rwlaikha. Tini Da Pohor songni through te public nukha, kha bachakha. Tini Da Pohor song je mantwi rikha, public bo je mantwi rikha, chwng jotono chaya nungya watwi satung thumlaikha. Abo kaisa borokni juice phaio, juice hai se encourage wngo, phan phaio. Tiprasa ni bisingo agi chwng omo hai khe chuba laimani nukya. Omo hai khlai kuno jaiti bo kwlaiya, ani gusti bo kwlaiya, ani khandan bo kwlaiya. Tini tamni hinwi only Tiprasa hinwi se obo khlai lai. Tini Da Pohor ni khe tam kwlai ba Sanjana. Tini Da Bishal ni khe Sanjana tam kwlai ba. Bini yong ni bwsajwk de, bini kaka ni bwsajwk de, kuno ya bwle. Tini ang hai Sumen ni khe tam kwlai ba, kuno ya. Phiya ba chwng Tiprasa, chwng jaiti, chwng gusti. Aboni o jaiti gusti ni si Tiprasa hinwi phailaimani si tabuk khai mung hamya pir pirwi tongkha. Bini mama. Bini mama. Borokno chini mwnai Hasina Debbarma bahai khlai thapra rikha sisi. Tini o Sanjana ni bini mama songno, Sanjana ni bini buma bupha songno bahai khe Hasina thapra rikha norok naina muchung. Norokno ang phunugo. Tini borok abono nukkhai, borok lachinai borok hwnkhe abono lachinai hai se. Lachiya borok hwnkhe lachiglak. Aro norok bo nai naidi, mwnai Hasina bini account o tamo hinwi bo post khaikha. Good morning, good morning to all. Dara ni bagwi like please. Dara nwng hai borok logi mankhe chwng MLA tei MDC hinwi nangya. Nwng si soi soi Tiprasa maya gwnang kubui kok ya de dol rok sabaila kisa. Obo chini mwnai Hasina Guwahati airport o bo photo bujagwi Da Bishal chwng bai baksa, Da Pohor chwng bai baksa, aphuru samani. Nwng hai borok jodi logi mankhai chwng kuno MLA, MDC nangya. Amswk khe hambai rikha hai se. Hasinani bini ama nukhana bwswk khe hambai rikha. Borok o hambai kaisa se naitugo hai se. Nini thani rang puisa abo nangya borok. Tini mwnai Hasinani thani norok swrwngdi hai se. Norokni thani tabuk suk jora Da Pohor chwngni bagwi, Da Bishal chwngni bagwi hambai thaisa jora okhorya hai se. Paithago norok buini bwkhano se subai rwsio. Bwkhano subaiwi. Amsuk je norokno chubai phaimani norok subai se khibsu subai. Je norok bwtwi jat borok main khe norok obo se. Bwtwi jat borok. Tini Da Pohor chwng, Da Bishal chwng norokni image nosto tangthung hinwi no borok poila ni simi bo kunu saya phaio. Tini borok video borok sao. Ni norok khai tamo bui call khlai khe hinkhe rang ma goni ya goni tamo se thokai sa mano. Tamo se thokai sano. Nini bihik hoite nwng baithang hoite ah jaga rang nwng goni jak hinkhe nwng tamoni bagwi ma goni ya hinwi sa. Thokai buino buino sao no. Ma goni ya ba ma goni ya hinai. Actually bai song u je bo hospital ni nogo tulaimani bo joto bini mama ni plan wngnai hai se. Aro tei kusta kok kwrwi. Bini mama ni plan wngnai. Abar paithago se sako borok Da Pohor chwngno tamo hinwi sa. Chwngno le dusta ridi ko. He, norok bai chini bisingo kuno gorbar kwrwi. Norok jesa phano wngwi tongdi, tam kok sabo. Tam gorbar kwrwi wngna sa. Norok nini bwsaino sana bwla sa. Ha? Nini bwsaino sakana bwle, buino buino call khaiwi, ang rang ma goni ya, rang kwrwi, umsuk kwrwi, nini bwsaino sana bwle. Bakwas bororok, norok hai bororokno chubamani chasi chaliya borokni hai se. Borokni chaliya. Norok hai amsuk borok lub rokno. Paithago buino mokolni muktwi, muktwi khiklai. Tini Da Pohor bai Da Bishal ni o kapmani no nugwi all Tripura ni Tiprasa rokni khao nangkha hai se, kha khambai kha hai se. Ang baithang thuwi maliya hinkhe, o bokhorok ani bokhorok no, o kok ani bokhorok no sokholiya. Amsuk wngwi tongkha. Hinkhe bwtwi jat borok rok norok. Abo to kuchugo tongnai joto nugwi tongo. Hai phano chwng borok mwnwi sugle na. Bahan bwthwini mai kumun chawi tongnai. Borokni saka kisa le self respect tongna nango. Bo jorao borokno bahai kok sanani abo saimana nango. Saimana nango. Tini mwnai Hasina phang phang thapra rikha hai se borokno. Sana thangkha bo thapra ta. Mwnai Hasina pok pok kwlai tongmani. Bo tabuk hamwi phaikha. Kaitor bono teibo hamari khlai thung. Bo tini aboni bagwi hambai ma rikha Da Pohor Da Bishal chwngno. Norok hai borok chini gana tongkha hinkhe chwng tei nangya. Boikha para para achuklai pray khaio, kok salaio, Pohor bai Bishal ni kok. Borok sara jibon omo hai khe teibo kuchuk kotor kathung hwnwi bui pray khaio, borokni bagwi kok salaio. Tiprasa rokni gana o borok bachai manthung. Phiya ba norok khai, norok bokhorogo kosta kwrwi norokni. Norokni bokhorogo kosta kwrwi. Mana phurkha norok call khailaio. Mana phurkha call khailaio. Tabuk rugi to tongkha haino. Bithi to mangalakha bo tabuk tai. Bithi to mangalakha. Tini se rugini bagwi rang rohormani o jaga norokno ei sob, ei sob ni bagwi rohorya hai se. Rugini bagwi rang rohormani. Twijat borok rok mo uanasuk ang hai se. Omo hai borok ang jibono se nukya. Omo hai. Borok bai borok no samung nango hai se. Je borok nini bagwi busuk khlai phaikha, borok o accident wngphuru thwi thang hai chwng pogwi thang abo thaising poila samani hai. Borok paithago kha omo hai se riwi rwo. Tei kaisa chwng nukha Monosri, wanjwi bosongni chwrai chikonsa, 18 koti nango hinoi borok khai kari se paikha, 18 koti kari ya phano katutui khai khlai khibka. Kok thaisa chwng khanaya bole. Chubalaina bole khoroksa khoroksa borok 2 lakh, 5 lakh, 10 lakh kari chubalai bole. Borokni buini dophani khe tamo kok thaisa phano khnaya. Chini o dophani khe atwi khe kok khna. Amsuk da rangni lub. Amsuk da rangni kobor. Belai kha khamkha hai se, belai kha khamkha. Buini bosongni khe khanaya, chini khe hai. Obono tabuk khai chwng naidi kaisa kok. Chini mwnai Bwkhwrwiti. Bono bo chini Tiprasa Rising Youths borok chubanani hinwi thumlai tongo. Borok bo tabuk khai obono nugwi borok bo bwkhao borokni kisa le uansukmung phainai hai se. Omo bo da omo hai wng thangno, mane chubanani borok kirinai hai se kirinai. Phiyaba chwng chini borom gwnang Sir Dinesh bini khuktwi bo mankha. Borok wngkha chini sengkrak hai se da Pohor bai da Bishal. Sengkrak, Tiprasani sengkrak. Borok kha baikha, kha baijak kha. Karon amsuk mehnat khlai phaiya kheno amsuk paithago kha sabainani kok sakha hinkhe borok munusu bahan bwthwini khao nangnaino. Borokno hambai rinani le koi. Je norok poilani simi chwng bai amsuk jora tongkha, norokno hambai. Chwng kusta ri maya norokno hambai simi ri mano, o kok thaisa le sawi mano borok. Bwkha santi tongthogwi tongkha mo borok bwkha. Obono borokni strong, obono borokni phan hai se. Nini hambai thaisa je okhormani, obono borokni phan. Abo manano hwnwi, hambai kaisa manano hwnwi expect khai tongmani manliya. Last o churmar khe subai se berai rikha bwkha. Abo da. Chini tei khoroksa nukha bukhuk Rimi. Mokol bo obostha wngwi tongkha. Tini borok tlangnani kok operation bono khlai rinani bagwi. Tini o jora bwkha baijak. Se borok rok tamo saka, chwng maliya. Chwng maliya. Ang o kok saya je borok thang khlai ya hinkhe tei khlaijak liya o kok saya ang. Bo jodi khlaijaknani hinkhe bo bo chukya ni bagwi no khlai maya wng tongna bole. Chukya ni bagwi no. Ang kaisa message da Pohor ni account bini aro no kaisa viral wngkha, norok nukha na bwle na. Je borok khoroknwi hinkhe kaisa rugino twiwi kheno acting khlai tongo, drama khlai tongo, video khlai tongo hinwi samani. Paithago nukjaknai hinwi samani. Planning hai se ma tongo, ang kha planning obo jotto kichu. Ang le chajakliya hai se. Ang le chajakliya. Ang kubui kubui kok sao chajakliya. Omo hai beman hinwi saimankha hinkhe, omo hai borokni bwkhano subainai hinwi saimankha hinkhe, omo hai amsuk step o sogwi glak kha. Hospital o twlangkha. Mumbai ni nogo tubunani kaisa information ridi. Chini borom gwnang Sir Dinesh no phano ridi. Da Pohor songno phano ridi. Call khaina time manliya kho. Nwng bai amsuk din ni din, din ni din bo time rikha, jora rikha, nwng bono call kaisa khainani nwng aswk time kwrwi kha? Ha? Amsuk time kwrwi kha. Ayang je jaga tongo tower se maya kho, bo jaga o thang soi khe se manliya. Mumbai hai jaga o tower maya jaga hinkhe. Wi-Fi mano do, Wi-Fi bai phano WhatsApp twi call khai man bwle. Tower maya hinkhe nwng WhatsApp o habwi nwng Wi-Fi se najak hinkhe nwng call khlai mano bwle aro. Abo phano nwng manliya. Our sako public chwngno hamya khlai, hamya hamya comment khaio, obo norok video khai khwnai sai rigadi. Comment hamya ta khaidi hino hinwi sao. Are norok hinjaya khe sabo hinjaknai ba? Sabo hinjaknai? Borokno samani kwrwi, sungmani kwrwi, jephuru twlangnani, aphuru khe norok jotono no koio. Jephuru norok tumnani aphuru khe norokni ichha khe norok twi likhirai bukha, party bukha, ticket tanai se party bukha. Sahamani kos kwrwi kha. Airport, omo hai jaga rogo bo dango kwrwi, ticket tanma jaga rogo bo tower kwrwi, call kaisa phano khai maliya norok. Da Pohor bai Da Bishal no sungmaliya, do borokno khailiya, Bangalore ni simi norok thangkha, chini sir Dinesh tongo, no contact number tongna, kok sadi. Abo boya. Hinkhe borok norokno kutukya hinkhe norokno joliya hinkhe, ati khe dup sogoi da satrai sogoi da norokno ma khulumchinai, o, ong noi. Sala sala batpari kok sai tongo aro. Bwtwi jat belai uanakha hai se norok nang. Belai uanakha hai se. Borok mohai tongo naki? Ha? Tamo mankha last o dhoka. Hamya sajak able tabuk baksa borok to uansuknai. Aro 3 lakh rang kwrwi hinkhe hai Da Pohor 1.5 lakh nakha. Da Bishal 1.5 lakh nakha. Amo haino hin uansuknai belai boi. Ha? 1 taka chubamani kwrwi. Baksa borok phaiya kwnai hamya hamya post di tongo. Da Bishal bai Da Pohor acting khlai tongo. Kaisa rugino twiwi paithago nukjaknai hinwi sawi tongo. Chuchuba khana bororok, amhai sawi tongnai. O Tripura rajyo o kwbangma borok tongo, bisingo kaham tongo, hamya tongo. Nwng jesuk phano kaham khaidi, nono kaham hin sanai borok tosi tonglak, tosi tonglak. Ang chini parani koyekta neta rokno bo tini sa. Nwng jesuk phano kaham khaidi, chayai nungya borokni bagwi last digi nwng o dhokhano manjaknai hai se. Paithago khai bo nono sanai. Omo hai borok, ano omo hai khlai phuru, omo hai khlai kha ble. Bo tei bo nono kaham sanani kwrwi. Sadi o amsuk kosto khe songoi rang khibiwi mai chari o. Chabaimani pore hinkhe teibo salai thango lama o. Mai chabai kuwai suwai chabai cigarette biri nungwi thango. Teibo lama thangkai salai o, omo hai mui thokliya. Omo hai mui wngliya hinwi borok sao. Omono jesuk phano kaham khe chari di, jesuk phano borokno kaham khlaina chaitok di, borokni mokolo, o mokol, borokni mokol kwrwi kha hai se. Borokni mokol kwrwi kha. Kahamno nugwi manliya hai se. Aboni bagwino Tiprasa dopharok kuchugo kawi maya wngwi tongo. Sei karonni bagwino loop batpar, omo haini bagwi. Omo haini bagwi Tiprasa dopharok kuchugo kawi maya. Buini dophani khanaya, chini dophani khanao. Belai bokhorok nosto wngo hai se, bokhorok nosto wngo. Bechararok tamo chini Da Bishalni bihik Kulum phu. O dino ang bai malai phuru sao. Kulumno khibiwi borok bihikno khai guli se marokho. Tong tong rw thung, omo nokni. Bihik bo borok ble na. Kulum kakha khe bithi chana nango ble na. Kulum kakha hospital thangna nango ble na. Bihikni logi bwsai tongna nango. Je jorao bihik hamya wngwi tongphuru, bihik bo bwsaino gana mana muchungna. Phiyaba maya o bihik chwng bwsaino gana o. Yango khaisik tongo. Chini Tiprasa bai nai. Haise ang sama hai bini jaiti bo ya, gustu bo ya, bahanok bo ya, bai bo ya hai se. Tiprasa thui, thui Tiprasa. Mane no takhuk bukhuk. Jalai joli kha hai se. Norok yak suka, hai se yak suka. Omo hai tei jibono manglak, tei jibono manglak. Tini ang paithago obono sachinai, Da Pohor tei Da Bishal. Norokno o duniyani borok jotono sawi mano norok tamo khlai tong, norok tamo khlai kha. Abo borok sawi tongkhai chwng poito chanani emon kuno kok kwrwi. I Da Pohor bai Da Bishal omo hai khlai khana. Ari norok bukhuk bai thang bai borokni bebohar saya phano bui borokni kok samani khnaui o duniyani bokhorogo joto habbai kha hai se. Habbai kha hai se. Musuk kwthwi khochakhai dudh ma chao, borok kwthwi khochakha hinkhe tamo ma cha? Obono comment bisingo sawi mano. Obono ma chai tongkha borok tabuk. Abono ma chai tongkha. Chi, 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 chi. Abo se bui comment khaimani se borok paithago sao ni ada. Video khai kanai chwngno comment khaimani abo mwthak di hinwi sai riga di kisa. Norokno chwng teisa khe dupkathi se sogwi khulum lainani. Oh. Otikhe, otikhe khulum lainani norokno chwng. Otikhe khulum lainani. Are da pohor kamani nokha bwkha kichik thanga na hai se kichik thanga. Ang tei kunu sana muchungliya, sakai abo 50 minute, 1 ghonta pai phano, 1 ghonta kai thang phano paigwlak kok hai se. Hambai. Hwnkhe da Pohor tei da Bishal ang obono koinai, norokni samung norok tangdi, chwng norokni ukologo tongo. O Tripura norokni ukologo tongo. Hai se. Omo hai borokni kahamni bisingo hamya tongnai no. Omo hai borokno patta ta rwdi. Nwng tabuk sika, sawi mankha, patta kwrwi. Hambai.